Narua kiri Kuria Mwana turiariria mantu jegie uei bwa irio kiri mwana, aria nkuruki atibatere kwambiria kuewa irio atikinyitie miaka 6. Turariria mantu jegie uria aana babatirite kurumwa biakuria riria mwana akinyirie mieri 6, niuntu mwana tuugaga mieri 6 ya maisha jawe ya mbere, tubatirite kwithirwa tukimwonkagia aki, na atibatire kwithirwa airumagwa gintu kingi tiga kwonku aki. Na iria ria ng'ina, mieri 6 ni ng'anie kumwaa into biria bionthe mwana akurequire kenda omba gukura, nabio kinya ruuji tutibatirite kwongera mwana ki iria riria akwonka ria ng'ina. 80 kiri igana ya iria ria ng'ina rithagwa ri ruuji. Kwou nandi inya ruuji tutikwenda ruuji, twongera ruuji ikenda mwana ata bwega, iria ria ng'ina iri umung'ana. Nya ndienda kwariria mantu jegie kiria tuumba kurumia mwana, nontu bamwe betu, aana betu barethwa baikura bwega mieri ya mbere 6. Indi kuuma mieri 6 kwenderea, ukethira aana betu batiukura bwega nontu bwa kwithirwa irio biria tubarumia bitibui. Number one, mwana riria twambiria kumurumia biakuria, no mwanka gintu kia mbere umenyere kiu kia mwana ki gitamenyeretie into bibingi, na no mwanka twambirie kuintroduce kana kumurumia gintu kimwe at a time. Na mwana atiumba kujukia u expect mwana ukwambiria kuria ari uria kaana kamenyeretie kuria gakuria. That means, ethwa ni uchuru, gintu kia mbere mwana abatirite, riria ukwenda kumurumia biakuria, ukambiria ethwa ina mutu juria wina ju nyomba, ethwa i mutu jwa nkima. Indi uria mantu ja gwitaita, mwana abatirite kuthiirwa into biiri aki, na gintu kiu nakio i mpempe, ethwa ina muya, kana mpempe na mwere, into biiri aki. Na mwana atibatire gwikirwa into bibingi uchurune, ja bamwe bagikara bagekira into ja mung'au kiri uchuru, bagekira karanga, bagekira ndengu. Ukeji gwikira into ja biu kiri into bia mwana bia uchuru, uria gukarawa, mwana uria gwita ageta gukaa into biria bikamuchumbura kiri itema. Bungi nabu, ki mantu ja uchuru, uchuru bwa mwana bugekirwa iria, ukeja gwikira uchuru iria, uria gukarawa, iria riria aritumaa ndamu ya mwana igeta inyia. Uchuru butikairwa iria. Ukeja gwikira iria, ndamu ya mwana ikara igiita inyia, niuntu bwa kwithirwa kwi into bimwe bi ndene ya iria bitumaa gintu gitawa iron, na iron niyo itumaa mwana ethirwe na ndamu ing'ani mwiri, kana iria itethairia gwaka ndamu mwiri. Na ndukeja gwikira uchuru iria, iria riria arigairia iron gutonya mwiri, na inya iria ritikairwe irione. Kwi bajukagia inya iria bakothia, bakajukia bakothiria mwana irio na iria. No, ukeja kuthithia uu, ndamu ya mwana iting'ana nontu tutiona gintu gitawa iron. Kingi nakio, irio bia mwana nabio no mwanka biithirwe bii balanced diet, na inya ni biria nabio tuuga ibio mwana abatirite kurugairwa, biria biumba gutwongera iron iu igwaka ndamu ki mwana, i manyani ja terere, mathakwa, manyani ya marenge, kanyuria, biu ibio green iria mwana abatire kurugirwa. Na irio bia mwana nabio no mwanka biikirwe maguta kuuma ena mieri 6, tukarega gwikira irio maguta, kwina vitamin ititonya mwiri. Vitamin A, vitamin D, vitamin E na vitamin K. Iu ititonya mwiri, irio bitikiri maguta. Kwou nandi ndiuga mwana akiambiria kuria, nabatite kurugirwa irio bikwereka, irio inya mwana wengwa aruma, bina maguta na bina chumbi, na bi balanced diet, uu twauga, i mwana akethirwa at least nakwigua irio biria ibithongi. Mwana no angiritirwe inya tukarati irione, nekirwe inya tumanyani twa, ciritawa ati, twikara irio biera mono, ndania. Nwikirwe inya tumanyani turia twa ndania, kenda irio bia mwana biethirwa bii delicious, palatable, sumptuous na yummy. Mwana akaigua inya we biria akuria, na akuria gantu gakega. Kwou turumie aana betu irio bibiega, bi balanced diet, bina into bionthe biria bikwendekana, kenda mwana wetu omba gukura na njira iria yagirite.